posachedwa pa tikupasirani programu yotchedwa Zilipati imene imaulusidwa pa Mitch FM, ndipo programu iyi wiki ino anacheza ndi mtsikana kapena kuti mwana wa zaka 10 amene akufotokoza mwatsatanetsatane kuti anapita kumwamba ndipo kumeneko wakumanako ndi Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu wamuonesera zinthu zambiri zimene akufuna dziko lapansi litasintha, komanso wamuonesera zinthu zina zimene zimachitika kumwambako pamene iyeyo anapita kumwamba, ndipo wafotokoza zinthu zina zimene Yesu Khristu safuna, ndipo zimenezo Yesu Khristu wamuuza mwanayi kuti auze dziko lapansi. Mosachedwa tikupasireni interview imene anacheza ndi chimwemwe ya mtsikana wina amene anapita kumwamba, ndipo kumeneko akuti Yesu Khristu amupatira uthenga. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Dzina langa ndine Chimwemwe Thunga, ndimakhala kunyambadi. Tsiku lino malichi naona munthu wamuna atavanga ndi wawaiti ali kumutu wanga, ananditenga nangu nditenga mzimu wanga uthupi, tinasala pompo tinkayenda mmalere. Tinapita kumwambako panali dziko litatha ndi amaweruza, ndi anayamba kuweruza ana zaka chimodzi mpaka na 5. Ataweruza tinadikira kale, tinapita ku chibuku kumene kuli mayina anthu amoyo ndi mayina anthu aku Jahena. Chabwino mwina usinapitize chimwemwe ukuti amaweruza ana kuyambira chaka chimodzi mpaka na zaka 5. Kuweruza kumene kumachitika kumene papako kumachitika motani? Kuweruza kwake amaona kuti kodi munthuyu anachita chifuniro changa kapena sanachite chifuniro changa. Ngati wachita chifuniro chake cha Ambuye Yesu amapita ku paradise, ngati sanachite chifuniro chake cha Ambuye Yesu amapita ku Jahena. Ndiyeno amaona bwanji kuti uyo anachita chifuniro chake Mulungu, uyo sanachite chifuniro chake? Amaona bwanji? Amatobwanya pa chibatani china chake chimene chimaonesa munthu wina yense chimene amachita pa dziko. Ndi akaona kuti munthu amandipembedza ine, kuona kuti amapanga zabwino zomwe ine ndimafuna, ndi amamuweruza nokunena kuti iwe unachita chifuniro changa upite ku paradise. Koma akakhala kuti munthu akukanakana kuti ine sini machimo, amangotobwanyanso pamene popo pa anthu ochimwapo, ndi kumaona kuti uyuyu amapanga ndewu, amatukwana amaba, amauluka, amazuza matupi anzake, ndino amampitisa ku Jahena. Amangomuwuza kuti wayiona njira iyi uzingosata njira iyo, ukati ukapeza chinthu kangokwera chinthu chimenecho chikakuponyera kumene ufuna upiteko. Ukuti amatabwanya batani, akatabwanya batani zimene munthu amachita zimaoneka. Kumeneko mmaona potani zimene munthu amachita? Chine ngati chiplasma chachikulu, koma chinayi chachikulu kuti padziko pano palibe soyi. Chinayi chachikulu kwambiri pamene ine pamoyo wanga nangochiona kumeneko kokha, kunoko ndisinachiwonepo. Panopa wewe uli ndi zaka zingati? Ndi zaka 10. Chabwino, ndino chiplasma chimenecho kwenikweni pamaoneka chani? Mwachitsanzo zimene unazionapo, unaonapo chani chani? Naona anthu akumenyana, munthu winawo ochimwayo akuwuza kuti zimenyanani kwambiri, kwambiri. Naona ena akuba, iye wakuba munthu ochimwayo akupita kumakalowa manyumba aini ake nkumabera zinthu. Munthu olungamayo akupemphera, akumawuza kuti ayi musamenyane anthu kumaleresa ndewu. Ndi pamene popo zimene naona pa chiplasma. Ndino ana a chaka chimodziwa amaweruza makamaka amayang'anira ziti ndi ziti, potengaona ziti kuti nthawi zambiri amakhala ndanawo kusazindikira. Amaona machimo a makolo awo, ngati mayi awo makolo awo anachita bwino amangowauza kuti dusani, koma ngati mayi awo amangotobwanyanso pa chibatani nkumaona kuti tchimo la mayi ndi imene lingazunzise mwana. Ndi amaona pamene paja ngati amayiwo amachimwa machimo ndi anazisiya ndikuyambanso moyo wina watsopano ndi anawo amadusa. Mwina ana amene wanalipo angati? Anawo analipo ana ambiri kwambiri. Ina azibale anga analipo. Chabwino, ana amene unaonawa anali kuti anamwalira kale kapena kuti anali zoti anamwalira nthawi imeneyo? Anayi kuti anamwalira. Anali kuti anaweruza kale ndi amango abweresaso kuti azaone chiweruzo cha anzawo nkumadusaso. Akamakhazi kuti akuweruza munthu nthawi imeneyo akuweruza mwina anawo, amaweruza anthu ena akuona
kapena maweruzira alese paikha kuti muna kumbali amaweruza anthu onse akuona akumva chigamulo cha anzawo. ndinu akamakhaza kuti akuweruza chigamulo chimenechi mawu a Yesu amamveka bwanji? Amamveka mawu kuti munthu ukamamva sumafuna kuti munthuyo asiye kuyankhula koma azingopitiriza kuyankhula. Anayi mawu kuti amamveka bwino kwambiri osati ngati aifewa. Ana amene osakwana chaka zimakhala bwanji pamenepo? Amene amangowapitisa amapitisa kumene kuli malo oyera mtima anthu oyera mtima. Tinofanira tidziwe kuti pamene amaweruzira ana apa amene ali a chaka chimodzi mpaka na zaka 5 malo amenewo analioneka bwanji? Anali malo akulu nde panali chinsalu cha white chimene munthu umakhala pamenepopo kuti udikire kuti nthawi yako ifike yokuweruza. Wafotokoza nazo kuti mwana wa chaka chimodzi amamuweruza malinga ndi ntchito za makolo ake makamaka mayi ake. N'chifukwa chani samaweruza kwambiri potenga ndi ntchito za abambo? Amaweruzanso ngati ali mwana wa mkazi amaweruza ndi ntchito za amayi ake, ngati ali mwana wa mmuna amaweruza ndi ntchito za bambo ake. Ndino mwina ana a zaka zisanu amene ali zaka 5 zimakhala bwanji amayang'anira chani kwene? Amenewo samayang'anirano ntchito za amayi awo kapena za bambo awo. Chifukwa amene anali ana wozindikira kuti ine ichi ndimachita bwino kapena sindimachita bwino. Ndiye amene amayang'ana zimene amachita kuti anali aumbombo anali otuko ana ndiye munthu ukamakana makufunsa kuti we paziko lapansi unkamana anzako ndiye ukamakana amangolewa bwanyano pachita bwanji chimene chocho iwe nkumazionera weka. Pachiplazimapo amakuonesa kuti paziko lapansi amalira kufaka amaziona ukasina nkamakana tchimo lawo ndino amangotobwanya pamene chimene cho chinayi chisonyezo chokuti iweyo ukukana ndo ungozionera apa zimene umachita. Anthu amayesa ngati kumekuko azikangoti akakana basi sunapange kupitano kumalo kumene kuli anthu osachimwa komayi. Ndino mwachoka pamenepo chimwemwe ndi Ambuye Yesu munalowerano kuti? Napita ku chibuku kumene kuli mayina chibuku choni chachikulu koma anangochigawa pakati. Kumbali ina yakumanja kuli mayina a anthu a moyo, yakumanzere kuli mayina a anthu ochimwa. Nde titafika pamenepo anandiwuza kuti gwira chibukucho ndikuchigwira napezeka kuti ine napsa. Tinapita ku mtsinje nakasamba m'manja nakasamba kumaso nasamba m'miyendo. Anaye kuti atiyenso komwe kuja ukachigwire. Napitanso ku chibuku komwe kuja ndikuchigwira chonchi sininapseno. Anandiwuza kuti ndiwerenge mbali imene kuli mayina a anthu ochimwa. Nditawerenga nafika pa dzina la nkolo wanga anandiwuza kuti basi ndiyimire pompo. Nkolo wako walipo kapena anamwalira? Anamwalira. Anamwalira liti? Chaka chatha. Ukuti chibuku chimene chitachigwira kuyambirira unapsa munapita ukasamba m'manja ku mtsinje. Mtsinje imene munakasamba m'manjawo ndi uti? Ndi mtsinje zina lakelo sanandiwuze anangondiwuza kuti tiye kuti kasambe m'manja ndinangosamba. Komano zinthuzo zinayi zachangwe kuti ndifunse ndeno zine ngati amandikambiranso zina ndenenso kuti basi ndinangosafunsanso kuti mtsinje ndi mtsinje wati. Ukuti unaona mayina chibuku chimenechi. Buku limene linene likulu motani komanso unalitola mtundu wanji? Buku limene linali mmene limakhalira baibulo la black koma chinayi chachikulu mwina ngati 1 mita nde chinadulika pakati anachidula pakati mmene limakhalira baibulo limakhala ndi pakati side ina ndi side inanso. Chabwino ndeno wafika pa nkolo wako zitatero chichitiro ndi chanu utaona nkolo wako amene ukudziwadi kunena kuti anamwalira chaka chatha. Ndino nditayimira pamenepo anaweruza anthu eno atafika pa nkolo wanga anafunsa kuti umakumbukira zimene unkachita pa dziko lapansi? Ndiwo ati anamba kukana ayi sindimakumbukira. Unkampanga nkhaza m'bale wako umakumbukira zimenezo? Ayi ankakana. Auti okay. Ndeno anawuza kuti mmesa ndinakubwerera kuti nyama zimene ukudyazi nakuza kuti nyama zimene ukudyazi tsiku lina uzazisiya. Then anafunsa kuti sinakuze iwo ati anayamba kukana. Anangolubwa nyanu pa chiplazimapo chamba nokuoneka amba kuzionera uka. Anangowuza kuti chabwino ndepano ngati njira ziwiri ina yakumanzere inali njira yopita ku Jahena, yakumanja inali njira yopita koyera mtima kwa anthu oyera mtima.
ndeno iwaja nauza kuti zipita njira yakumanzere iwaja namba kukana sinankhala makuzi wako anapita kukali anamba kukana ndi anauza angelo awiri mtamnyamulizani mukamupionere kujahena ananyamuliza ndenenso napita kujaso magaoni anakamponyeranso mujahena muja ndino ali atamponyera anamba nokulira anamba kulira ndi anamuza ngelo mmozi ngelo Gabriel tapita ukayende pamwamba pa moto anapita nakayendapo anthu aja nasiya kulira panapita ngelo woyipa wa Satana anapita nokukayenda anthu aja anayambanso kulira. Tanthauza kuti unakumana naye maso ndi maso Gabriel kumeneko? Ngooneka bwanji? Anali woyera wasisira imvi wandevu zake zoyera wamfupi ndi atamutumiza ngelo Gabriel kuti akayendepo pamwamba pa motopo anthu aja anasiya kulira ndeno anamuwuza kuti chokaponso pamwamba pa motopo iyo uja anachokapo panapita ngelo wa Satana amene anakayendayendapo pamwamba paja anthu aja anayambanso kutani kulira pamene paja kujahena kumeneko. Zina mwa zinthu zimene unaziona kumeneko kunali chani ndi chani? Kunali njoka zinyama zopsa zapaziko lapasi pano zili kumene kuko ndezima akwera anthu aja ndi anthu ajanso amalira aso pa zimenezo. Koma zinyama zonse zimaluma zimangokhala ngati zowaopseza koma akapsa ndi moto sizoti amafayi koma ndi moto umaotcha komanso ndi moto omwewo anthu osamwe mwalirayo amangozunzika ndi moto. Chabwino mwina kumene kunaona kanthu chuluka bwanji? Analipo anthu ambiri. Amayi ndi abambo ku Gahena anachulukira kwambiri ndani kumeneko? Pakati pa amayi ndi abambo anachulukira kwambiri ndi abambo. Ku Gahena ndi chinyumba kapena ndi holo ndi chani nkuoneka bwanji ku Gahena kwa anayimanga bwanji? Gahenayo ili ngati pabwalo koma mpokumbika mpolowa ndino anthu amakaponyera mumene momwe ngati muzenje. Ndino moto kumene kuti kumayaka moto umene nthawi zina zake umapeza kuti wasiya kapena umangoyakabe? Umangoyakabe. Ngwankhuni umene timazuna kunokoziwa moto umene ndotani? Moto umene unali wa miyala moto wake umakhala wa miyala. Miyala ija nkumayaka muno bwino? Titachoka ku Gahena tinapita ku Msinje ndi ku Msinje kuti makhala ngati tichuluka sidya lina tikupitanso sidya lina. Maziwo amakhala ngati umaoneka madzi a white koma maziwo samaoneka moto koma munthu ochimoka ngolowa m'mazimu umapsa. Ndiye Ambuye Yesu aja anawoloka ndi azibusa ake akalikali alina Yohane na Simoni anawoloka nawo ndi inenso ndinawoloka nawo koma azibusa enawo akangoti alowa kuti awoloke amapsa ndi pane abusa amodzi amene ndi anakakamira kwambiri mpaka anawoloka bwinobwino anatisatira. Timafuna kuti tikaone munda wa Edeni. Anayamba kuwoloka ndi Yesu kenako Yohane kenako Simoni kenako Samson. Atawoloka anthu ameneonso nawoloka ineyo. Abusa amene anayesesa wani ndani komanso amayesesa motani? Ndabusa napita munda wa Edeni mo ananena kuti apita kukayime pa mtengo apo pa chipatso chimene anamuwuza Adamu ndi Hava kuti asade ndi anandiwuza kuti uime pamenepo anthu aja anachokapo kaya nakayimanso pena. Panabwera njoka ikuyenda ndi mapazi inathyola chipatso inandithira zina chimwemwe kudya chipatso ichi ntokoma ndene nani akuti ayi pita usandichimwise ndi njoka ija inanyamuka kumapita ine ndinathawapo. Ukuti unakumana ndi achina Yohane umeneko achina Samsoni anthu amenewo ngooneka bwanji ngasi unaonana nawo maso ndi maso? Anthu amenewo onse anali woyera afupi oneka kuti ndi anthu amphamvu. Chabwino ndino mmakakhala mukuyenda nawo mmakambirana nkhani zotani? Achina Petro kumana nawo maso ndi maso ndikupita kuti chinthu chabwino kwa basi mmakambirana nkhani zotani mutachoka ku Msinje kumukuyenda kufika kumunda kwa Edeni nkhani zimene mmakamba pakati apa amakuwuza chani anthu amenewa? Akazi yankhule pakeswane akundionesaso mitengo kuti mitengo iyi naizala mwaso pano kuti padziko lapasi pali ndi panebe kukambirana amandikambira ndi Ambuye Yesu. Anthu akhala kukamba zochuluka kubasi zokhuza ndi chipatso chimene
Adamu ndi Hava anaja ukuti unachiona chipatso chimenechi nchioneka bwanji komanso mtengo wake ndioneka bwanji kumeneko nakasi wachitika mwayi Ambuye sanakutengera ku munda wa Edeni auze anthu chipatso chimene nchioneka bwanji. Chipatso chimenecho chinali cha black, mtengo wake unali wautali ukuti anthu samakwanisa kutholayi koma poti yoyo ni njoka imayende inali yoopsaso inathyola. Anthu akumeneko akafuna kudya zipatso ngati anthu oyera mtima Ambuyeso amangopita kukangolamula kuti zipatso za mtengomu zigwe zokwana makuti ndikuti amathyola nambala ya anthu akutako mwina akaya anthu alipo 500 ndi amangothyola kuti zipatsozo zigwe 500 ndiye zikagwa mazinyamula ndani amayenda ndi anthu akalekale achina Yohane zikagwa zipatsozo amagawana a Yohane amanyamula 100, Simoni amanyamulaso 100, Petro amanyamulaso 100, Samsoni amanyamulaso 100. Anali ndi timabeseni koma timabeseni take tinali ta masamba ndamaika mabeseni mmene mumo ndikumanyamula kumapitisa kukabasi anthu amene ali kuparadaiso aja kuti akadye. Kulondoza nazo kuti anthu amene ali kumene koko samanyamuka kasaka okhaza kudya amachita kwabweresera kumweko. Amachita kwabweresera. Chabwino ndeno njoka imene kuti ndi mendo yake imafanana ndi iti yaziwero kapena ife wanthu. Mendo yake imafanana ndi ife wanthu. Mtengo unali pakatikati pa mitengo yonse inakhala ngati inazungulirana ndi kumene unali pakati. Mwina mitengo ina imene unaiona kumeneko inali mitengo yake nditi. Mitengo ya zipatso zonse za zimene ziba ziko pano pai nazonso kumwamba kuso zinalipo. Anandionesanso Adamu ndi Hava. Koma amene anandioneseramo Adamu anayatazira njira yake, Havaso anayataziraso njira yake. Anandionesera ku munda wa Edeniko anali anthu oyera afupi anavala mikanjo ya white. Amandionesera amene anachokera kuti anachoka atatere anagawanikana wina anazira njira yake winaso njira yake. Chabwino ndiye kuti njoka imene inakuyankhula. Njoka imene ndioneka bwanji tifotokoze ndi pakamwa. Inafika bwanji mawu ake. Ilinapo pakamwapo mawu ake anali mene amakhalira mawu a munthu wa mbambo. Munthu akakhala munthu ndi wamkulu amamveka mesa chipesi choncho ndi mawu samamveka choncho. Mtengo umenewo umene unali wapakatiyo munali zipatso zingati? Munali zipatso zambiri chifukwa zipatsozo sizimadyedwa zimangokhala ndi akati munthu afuna adye amadya ndi Satana yomweyo. Lero umeneko tinapita ku mtambo namba 1. Mtambo namba 1 muli malilime wokuti munthu akamapemphera amangomubwerera mosadziwika bwino basi kumangopemphera malilime. Anandiwuzanso kuti ndawuzenso anthu kuti malilime enawa amakhala opanda matanthauzo. Malilime wa munthu ukamapemphera umafunika munthu kuti ukhale ndi malilime ake akhale ndi matanthauzo. Ntachokanso ku mtambo namba 1 napita ku mtambo namba 2 mene muli zimagiant zimizimu za Abedesia zimene munthu akamapemphera ngati pemphero yake sakulitumizira moto mapemphero mizimu imeneyo imagwira ndi pempheroyo amayisintha ikamapita kwa Mulungu imapita ndi kulalata ndi kunyoza. Chabwino mina zimizimu zimenezo zimene zimabweza mapempherozo kapena zimasintha mapempherozo nzioneka bwanji unaziona? Naziona ndi zimizimu za stali zimene zikhadabo zake zili za stali so poti abaye sini mazioneneyo koma Ambuye Yesu anachita kugwira sisi lake la mizimuyo ndi kumaseweresa kuti mizimu imene anandifotokozera kuti izikhala mtambo namba 2 mizimuyo ati Adamu kalekalelo Adamu ndi Hava mene anamulenga Adamu ndikumuponyera munda wa Edeni ndikumupasa ulamuliro kuti azilamulira zonse ndi anayamba kumulenga Ambuye Yesu anali mngelo amene anali Satana panopa amene anamthamangitsa kumwambako anali amene anamuyambirira ndi amene Satanayo kumulenga kuti akhale mngelo wa Ambuye Yesu. Ndino Satana ataona kuti Adamu andipeza ine nditalengedwa kale koma bwanji Adamuyo ali ndi ulamuliro oposa ine inangondisiya kuno iye amponyera paziko kuti azikalamulira anyama azipase mayina ndi anayamba nokumakhala ngati akupanga jealousy kwa Adamuja ndi kumachulukanso zonena Yesu ndi Ambuye Yesu anamponyera pasi pasi sanafikire paziko kubana anafika kumene Ambuye Yesu ankakhala poyamba ziko limeneyo ndi anekagwira kumeneko anthu ake zimagiantizo
adaona kuti amwamtamangisa mngelo wathu nayo samba sugumachuluka sonzeru kumanena so ambuye yesu anawuza anthu aja kuti muli ndi temberero lopsa anaponyera paziko atafikira kumene kuli satana uja anawuza kuti ayi kuleko musakhale mupite ku mtambo namba 2 muzikagwira mapemphero anthu kumene kumakhala satana kuti kumene koko ndi mwamba momwemu komano kuli gawo limene lolo ndi dera linanso koma mwamba momwemu ndi dera lina dera limene lolo satana akayima kumayang'ana mwambamo amaona kuti dera la yesu ndilo lake lili jana atipasi bambu dera la yesu kumene munafikako ine ndinawuza kuti ndikafikeko mananda azatira sole ndizapi mene gogo nkufuta avale makuti zinthu zoyipa mizimu imene imakuchuluka bwanji namba 2 mizimu imeneyo inagwana anthu 50 amene amagwira mapemphero ndikuwatembenuza akamafika kwa mulunguko amafika ndikunyoza komanso mulungu ngati akanena kuti anthu ena paziko pano timapempha mbuye ine ndifuna chuma ndi mulungu kuti amachipasa koma mizimu imeneyo imagwira ndikumaponyera kaya kujonika ndikumulanje madera osiyana mulo amankulamula kuti landira chuma chako ndi mizimu ija imadziwa kuti awawa akatikapasa chimene chichi akhala basi sitizagwiranso mapemphero awo azipita ndi moto ndi pamene anapeza nuja imeneyo yomagwira kumaponyera ayi yake chuma cha anzawocho kuti afike pogwira pemphero chimachitika ndi chani ngati anthuwo ife pano pati mapemphera koma ine afe mapemphero athu siyatumizira moto tikamapemphera ambuye ndifuna anze ndewulire kuti ndipembedzero vinoya enso yayogirikapsha limakangati pemphati ulipapo ndelikamapita mizimuyo sithaso kugwira fake imapsha ndino imadutsa pakati pawo imadutsa pati pemphero iwo ali ngati kumanzere ndiye pemphero limadusa saidi ina yakumanjayi imadusa chonchi omwe ngati munthu sagululumizira moto likamadusa saidi yakumanjayi anthu amathamangira kukaligwira ndikulipembenuza likamapita kukafika ndikunyoza kulitembenuza kwake amayitembenuza bwanji potenga ona zili kuti imene madziwireni imene mayankhuleni mawu anga ndi mawu anga munthu sangawasinthe kapena kuti amarani kuti pemphero kwayitumiza bwinobwino ambuye ndikufuna kuti mundipase ntchito ukafika kwa pemphero kukafika lolata iwo apa pakalitenga pempheroli amarani nalo likamapita akaligwira amagwirisa ntchito mawu omwe aja ndikuyamba kumanena kuti ambuye iniyo ndesimumatha kumakhangatira kwanyoza ambuye pamenepo amagwirisa ntchito mawu a munthuyo amautenga mawu aja ndikuwapangaso ngati ka munthu anthu amakhala ndi mawu awo ndi amayambake kumayesera kuti mawu awawa ndi aifewa ndi amunthu amene akupemphayo kodi akufanana akaona kuti munthu muzi ndi mawu akewo akufanana ndino amatani amatengano munthu uyuyu amene ali mizimu ya peresiyayo amayambani kumapemphera kuti ambuye iniyo ndisimumata kumakhangatira kwatu kwana ambuye yesu ndine pemphero imene akalitumiza ambuyeyo akayilandira sunafunse ambuye yesu kunena kuti mwina ambuye iniyo anthu anu mmawadziwa pemphero limeneli mmalikhulupirira kapena ayi mapemphero akamapita kumekoko akakhala kuti afika ndi kunyoza ambuye samakhulupirira chifukwa zimenezozo amaziziwa oyo akamagwira pemphero amachitaso kuziwa kuti ndiye pemphero lija aligwira chabwino ndeno pemphero kuti liyende kuchokera pa dziko lapansi pano kuti tapemphera limaoneka bwanji pemphero mulengalenga likamakhala kuti tikupita tikapemphera pa dziko pansi pano silimaoneka chifukwa limakhala ngati mawu aja munthu fake amakhala kuti anthuwa mulungu anasegula maso awo auzimu ndi abweza akuliwona komano munthu amene mulungu anamusegula maso ake auzimu ndi imene amaliwona of course ine siku limene nditapita ku phiri ndikupemphera linachita kuliona pempheroli likupita m'malere lili ndi moto kumeneyo mayanga sina auzimu pemphero likachoka apapa limayenda bwanji kuti apiriziyawa kuti mwene ayilephera kuligwira ndi moto limayenda bwanji limadusa bwinobwino likamapita muja akamati agwire moto uja umakhala ngati ukuyaka moto wa ambuye yesu uja ukuyaka ndokamapita muja umakafika bwinobwino ukamakafika pamene pali ambuye yesupo moto
uja umakhala wazima ndeno amakhala nokuti limakhala ngati lavundukuka pemphero lija ndi Ambuye Yesu amangozimvera kuti Ambuye ndinafuna mundipatse nzeru kaya ukumulemekeza Ambuye Yesu amangozimverabe. Nditachoka pamenepo ndinapita kumene kuli ana amene makolo awo amene anataya mimba kumene kuku ndeno anaja anakhala ngati ali kulumu yawo ndi anatulusa anaja. Chabwino mwina usanapitirize kungofuna kudziwa kumwamba kuli thambo zipo zingati? Mathambo alipo mathambo atatu. Thambo number 1 ndi amalilime, thambo number 2 ndi mizimu ya Beresia, thambo number 3 ndi kumene kuli Ambuye Yesu. Mathambo amenewa kumene amaonekera ndi usiyana bwanji? Thambo number 1 ndi thambo imene ili ya mtundu wa blue. Thambo number 2 ndi imene kuli thambo number 2 waili wake ndi amene amakhala wa mitamboyi okuti kufuna kugweza mvula mesa amakhala wabi nameneyo ndi amene ali thambo number 2. Thambo number 3 waili wake ndi ochita kukongola kumene kuki titapita kwa ana kumene kuli ana amene makolo awo anataya mimba ndeno kumene kujako anatulusa anaja wina aliyense mwana wina aliyense anamuza kuti akawerenge chibaibulo chomwe chija ine ntawerenga kale ndi mwana ine zimene zingandabwisa ine nditafuna kuti nkachigwire ndinapsa kumampidiro pamene ana awawa anangupira winenso kukachigwira usapya ndikuwerenga mwana mmodzi atatembenuka mbuyo atawerenga nkumaliza atatembenukira mbuyo anaona amayi ake koma mutho kuti mwanayo anali wang'ono kuti samaziwa kuti mayi ake ndati koma kumene kuku anayi atakula ndi anaona mayi akewo anasiyana kuwerenga kuti ndikuyamba kuwathamangira mayi ake nkukahaga mayi ake anali pa chigulugulu poweruzapo komanso mayi ake anadabwa kuti mwanayo samandiziwa ndizatheka bwanji kundiziwa pamene ninkantayamo sindinkaziwa kuti kapena ndi wamkulu kapena ndi wang'ono. Kutanthauza zikuti anthu akataya pakati ana kumene kwamakhala kukula. Ana amakhala kuti akukula. Chabwino ndino atamaliza kuwaweruza mayi akewo anapita kuti? Mayi ake anapita ku Jahena. Atamaliza kuwaweruza mayi akewo anapita ku Jahena. Mwanayo anali kumoyo wosatha. Ndi mwana wataona kuti mayi ake akupita ku Jahena mwana uja kuyamba kulira. Nthawi imene mwana amene amalirira mayi akeyo amene makolo ake anamutaya pa dziko lapansi nthawi imene amaoneka wamkulu motani wa zaka zingati kapena amaoneka wa miyezi ingati? Mwana amaoneka wa zaka 7. Wamuna wamkazi? Wamuna. Chabwino muna utawafunsa Ambuye Yesu anaziwuti ana amene wamasunga chifukwa chani? Nditawafunsa ananya kuti ana amene wandimasunga kuti anthu amene anataya pakatiyo kuti azaziwe kuti ine ndi Mulungu amene ndimata ndi Mulungu amene inense ndilosera komanso kuti anthu onse azindikire kuti ineyo ndi Mulungu wa zenizeni osati Mulungu waboza. Kumene kuko mayendedwe anu makayenda mmene feti mayendera mendo iyi kumachita kunyamusa umodzi kapena mayenda bwanji? Timayenda ngati imene timayendera kunuko timayimirira ndi miyendoyi imangosuntha yokha koma usamuonesa kuti munthuyu akuyenda kungoonesa kuti munthuyu ndi wangoyima koma ifeyo timaziwa kuti tikuyenda. Ambuye Yesu amayankhula chichewa kumene kumamvana bwanji? Amayankhula amene timayankhulira ifeyo amaoneka oyera sisi lawo lalitali afupi. Chabwino ndino kuti nchifukwa chani akutengera kumeneko anafuna kuziwa chifukwa chani? Ananduza winduze ntuli kuti ulape akamapemphera sizuma koma angolapa Mulungu wasapang'ono afuna azaweruze dziko la Malawi. Ntachoka pamenepo nazizimuka kuma chiweruzo nachisiya chili mkati mmene ninkabweramo ninkakhala ngati kuti ineyo andivunga koma panali patali ndiye ndimabwera ndimonga kuti uzifika nafika kuti ngati kuti napita kutali ndiye ndimathamanga ndenda mmene nazizimuka. Chabwino ulape chifukwa chani? Akuti mtundu wa Malawi ulape chifukwa chikuti Ambuye Yesu akanakhala ataweruza kalekale koma kuti aona kuti anthu ena sanalape ndeni nkananena kuti mtundu wa Malawi ulape nthawi yatha. Kumeneku mpando wa Ambuye Yesu ndi wa golide chipewa chake nchagolide
kuli ngati kumene kuli mpanduko kwa makatani ake anali a white kwambiri. Komanso anandiuza kuti ambuye Yesu asala pang'ono kukhala pa mpando, akangokhala pa mpando umenewo kuvala chipewacho ndekuti ochimwa akhala chichimwireni, olungama akhala chilungamireni. Mongomaliza ndingowauza anthu kuti alape asiye zimene amachimwa, amugwiritsitse Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wawo, asiye zonse za dziko lapansi, alape kuti akalowe ufumu wakumwamba. unali kufotokoza kwa mtsikana wa zaka 10 amene akufotokoza kuti anapita kumwamba, ndipo uthenga umene wabweresa ndi umene wafotokozawo. Makamaka iyeyu akuti anthu alape pakuti Mulungu sakufuna anthu ochimwa, komanso likazangofika tsiku kapena kuti likazangofika nthawi